Kơ jih jang găp djuai êpul lĕ ƀing găp hăk iêng găp tŭ ƀing mơ̆. Sang đŭng asăp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar lŏn ala. Snăn găp djuai êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei, hruê anei Yuăn klin dôk tŭ juă, Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai, Yuăn klin dôk bi răm bi rai. Snăn drei ƀuh dah, ti ƀuôn sang kâo hruê anei, Yuăn klin tiŏ drăm hŏi deh. Leh Yuăn klin mă dŏ phung đăo, mkăn anăn nao bi mŭt hŏng Yuăn klin hruê anei. Lu snăk, drei ƀuh ênguôt snăk ưn. Msĕ snăn. Snăn jih jang, snăn drei dlăng ti anôk drei nao, ti anôk drei dôk jing ênguôt hnĭng, đeh. Snăn tơdah ih hriê pơ čar Thái anei lĕ, đuĕ hiu msĕ si mă bruă mnuă ăt hŏng klei dleh mơ̆n yơh. Msĕ si klei truh kơ ih hruê anei, ih lông ih dleh lah si ngă. Jih jang klei anăn, drei ƀuh ênguôt snăk. Tơlơi anei ta ƀuh hŏng ta dleh pơ lăn ta ngơ ti yơh. Hŏng klei truh kơ ta anăn tơlơi Aê Diê lông lăng ta anăn. Ta mâo hnĭng mâo ti ta mâo Aê Diê. Tơlơi anei kâo ƀuh. Yua yŏng lĕ anăn tơlơi arăng ngă kơ ƀlăn ala ta ngơ ti anăn ƀing anăn. Ngă đăo, mă ƀă tơlơi đăo ƀlŏr, năm čôt, čôt kơ ƀuôn sang ta anăn. Sa čô sa tring yơh. Djăp tring yơh. Djăp anôk ih. Djăp tring, djăp anôk. Kơ pơpă Yuăn nao ƀơi anăn yơh kơ sat ƀai. Yua lĕ anak Jrai ta, djă anăn tơlơi sat ƀai. Pơpă anih Yuăn dôk nao, sat ƀai sô Yuăn djă nao. Lah. Anei ƀuôn sang ayŏng adei anak plei pla anei ƀuôn sang ta. Tui ayŏng adei ta ƀuh, tui ayŏng adei ta mthơr ta mdah đĭ. Yua ta mdah yơh. Drei ƀuh ênguôt ih. Tui ta mthơr ta mdah đĭ, yua ta mthơr kơ ƀuôn sang ta, kơ ayŏng adei kơ plei pla ta. Ta mthơr yua kơ ƀuh, tui anih anăn Yuăn trôn nao, trôn yơh răm rai čư̆, răm rai ê, răm rai trôn. Truh anôk. Leh anăn anak mnuih mnăm ta, plư mplač. Tơdah ñu lĕ kơ ayŏng adei ta, tui ta đuaĭ răm anei ñu ta, ñu lĕ ta kích động, ñu lĕ ta chia rẽ. Ñu lĕ ta xuyên tạc. Ƀing mâo xuyên tạc, ƀing ta nao pơ xã pơ huyện pơ tỉnh ƀu mâo. Ƀu mâo tơm ngă kơ Yuăn, ƀu mâo mă klei sang krư̆, sang krư̆ Yuăn, mă Yuăn, mâo mơi Yuăn, anak Jrai ƀai ta. Yơh leh. Ta lĕ mnuih anak čư̆ čhiăng, mnuih ala lăn dăp ngư trôn. Ta mnuih hdĭp mơ̆ng đưm đă rah hlâo, Aê Diê hrŏm jing trôn leh. Met wa khŏm duôn ơi yă ta đưm hlâo leh. Lah. Adam arăng jing hrih anei trôn. Leh Adam anei ngă. Leh mâo anak tơčô tơčai kơ, leh anei leh ƀing khua pha mơyô ƀing. Ih leh ƀing anăn kơ. Mâo mơ̆n met wa ta hlâo trôn. Ta mâo hlâo trôn leh ka mâo sa čô Yuăn tui kâo ƀuh kâo prŏng prin đơ anei. Kâo tơm ƀuh Yuăn anăn, ka mâo Yuăn dôk ƀơi khu vực kâo anăn. Yơh leh. Tơ mâo rai anei anei. Yuăn trôn mơ̆ng anei kah, mâo răm rai. Lah. Mâo ayŏng adei nao ƀơi Arab Saudi, mâo ayŏng adei nao ƀơi Bình Dương, nao Bình Phước. Mơ̆ lăng đa tah mtal yơh, tŏk mtôl yơh, đa lĕ Yuăn plư lăng prăk, Yuăn mâo yơh hŏ, đa sĭ anak Jrai ƀai ta ƀơi Arab, ƀơi anôk, kơ casino mâo yơh hŏ. Lah. Klei ngă anăn, Yuăn klin yơh, nao pơ rai, nao pơ rai. Yuăn lah, lah. Anei ñu lĕ ta lĕ, người kẻ xấu ñu lĕ. Anei ta mâo tơm kẻ xấu. Hlơi ta nao ngă kơ Yuăn, tơm čô ta ngă kơ Yuăn ñu. Lah. Anei ta lĕ pih Yuăn trôn lăn ala ta mơ̆ ta anei ngă. Ƀu mâo tơlơi luă mpô ôh, ayŏng adei ta đăm čĕ đăm an ôh, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă ăt msĕ mơ̆ tơnap ñai yơh, lăn nao mơ̆ anei pih ñu lĕ tuyên truyền phản động ñu lĕ. Lah. Ñu rŭ mdơ̆ng phản động, ta lĕ rŭ mdơ̆ng phản động, ñu rŭ mdơ̆ng phản động. Anei jing lơ pô sa ayŏng adei kơ ngă anăn. Ñu lĕ khŏng ƀô̆ dơ̆ng yơh, ih ƀuh tơlơi kơ mơ̆n Yuăn. Ñu pơdjai pơrăm pơrai ta hăng jrao gun, pơdjai ayŏng adei ta kat sang anak. Ñu ngă ƀăng jrao gun mă ƀă anak čô dua, hlơi nao pơrai anăn. Hlơi nao kơ triệt sản anăn. Yuăn pơ̆n lŏ trôn anăn. Lah. Mơ̆ng đưm đă rah hlâo ta mĕ ama duôn ơi yă. Yua mĕ ama kâo tơkeng kâo 13 čô ayŏng adei kâo ta. Yua kơ mlpa, yua kơ mrin. Mă ƀơ̆ng huă, kơ ƀing ta anăn mơ̆n čan. Tơ mơ̆ rai Yuăn trôn anei kơ lĕ ƀă anak čô kâo mdrŏng. Lah. Ƀă anak čô anak dua kah, đĭ brơi ƀơ̆ng huă. Tiăm lĕ, sai huă ƀu mâo, jăm ƀơ̆ng mâo, hĭ pĕ kơphê, hĭ nao Bình Dương, nao Bình Phước, ngă công ty. Nao Yuăn Đồng Nai. Đồng Nai, ƀing Arab Saudi. Ƀuh yơh, hlơi ngă. Mơ̆ Yuăn pơ̆n sô. Yơh lah. Pơ dơ̆m mơdră Yuăn ngă ƀơi lăn ta mơ̆ ta anak Jrai ƀai ta ƀuh. Trôn anăn ngă. Yuăn tham ô, tham nhũng, tlă sơkê. Anei dih pơhưt pơrăm ayŏng adei ta, ñu ta ƀuh ayŏng adei ta. Tui tui kơ ană Yuăn. Lĕ ană pơhmâo kơ Yuăn mơ̆ ngă anak Jrai ƀai ta. Lah. Tui anăn kâo ƀuh. Kâo mơtiah, kâo mơthơ. Yơh lah. Ta ƀuôn sang ta tui dih, mơ̆ng Yuăn klin. Yuăn klin anei yơh ană pơrăm pơrai ta. Lah. Anăn ƀuh ayŏng adei met wa ta, ta khăp dơ̆ng ta yơh, lăng ta djru dơ̆ng ta yơh. Anăn kâo ƀuh yơh, yơh lah. Kâo mơtiah. Anăn kâo ƀuh. Snăn găp anei jơpul drei hmư̆ leh, sĕ si dei, mă ču ñu lač. Jih jang drei ƀuh djŏ dih yơh. Djŏp mta arăng tơlơi, djŏp mta arăng hao kơ tơlơi truh kơ djuai ania drơi kơbiă hrơi mơ̆ng Yuan. Lah. Mơ̆ hmâo arăng ôh. Tơdah drơi, tơhmô drơi hrơi pơ Thái Lan anai tơlơi truh kơ drơi mơ̆ anai ăt mơ̆ng Yuan mơ̆. Mơ̆ng Yuan mơ̆ lah. Hlơi pô ih lăm hrơi mă ƀuh yơh. Lah. Ñu hrơi ngă. Ih lăm pĕ hrơi. Yơh. Drơi đuaĭ laih, kơbưi laih. Tơdah sĭt drơi dŏ pơmĭn drơi pô, hơlui ñu đuaĭ yơh. Lah. Mơ̆ hmâo ôh tui hrơi mă tơ anai čang lŏ ba wĭt čang bi mdjiê. Lah. Tơlơi ñu anŭn, ƀuh hrơi anai ñu tơ mă ih kuñ gơ̆ ƀuh. Lah. Snăn drơi ƀuh djŏp mta arăng hao tơlơi truh lĕ djŏ yơh ih lah. Mơ̆ng Yuan sa ai ngă. Mơ̆ hmâo arăng mơkăn nô ai. Snăn drơi ƀuh ruă ai snăk ih. Lah. Ngêñ snăk, krêñ snăk. Yua ñu ngă jih jang tơlơi anŭn ñu blŭ lĕ ih lăng. Dŭt ai ñu ngă. Dah ñu blah Ukraine lĕ chiến tranh đặc biệt ñu lĕ ƀuh yơh. Lah. Dah Ukraine đăm blah ti anôk kơ snăn lĕ vùng kơ snăn lĕ, dŏ tỉnh kơ snăn lĕ. Ñu laĭ lĕ quân xâm lược ñu laĭ. Quân xâm lược. Ƀơi ñu lĕ ñu mă laĭ ôh. Ñu mă laĭ. Anŭn lĕ ƀuh dŏ tơlơi djŏ anŭn lĕ ñu mă kơ ñu tơlơi arăng kơ anŭn. Lah. Tơlơi soh ñu anŭn tuh kơ arăng kơ. Lah. Sĕ drơi anai kơ. Nao mă lŏn drơi lŏ bi mdjiê drơi dơ̆ng. Drơi đaŏ Aê Diê lŏ bi mdjiê drơi dơ̆ng. Dŏ lŏn ala drơi dơ̆ng mơ̆ ti lăn lŏ ti. Lah, tơ dơ̆ng ti. Anŭn drơi ƀuh klă tơlơi yang jhat yơh ƀuh yơh. Yang jhat. Sĕ snăn. Snăn drơi ƀuh ênguôt. Sang ưn ƀiădah drơi dŏ kơnang, drơi dŏ ƀuh lĕ dŏ sai lăn anai. Lah. Si ngă, drơi hmâo Aê Diê jing, drơi hmâo tơlơi čang rơmang. Aê Diê srăng rui nua djŏ. Djŏ lah. Jing Aê Diê pô pă phat đĭ, dŏ anŭn yơh drơi kơnang. Ti ih kâo, Aê Diê mơ̆ lui raih drơi ôh, kơ ƀing pô lăm sa snăn. Snăn drơi ƀuh ênguôt snăk, ih lăng wai. Sa ih lač anŭn. Đưm dih lĕ amĭ ama drơi, pă ba drơi lung snăk anai. Lah. Ti anôk tôm nao čan braih mơkuih ñu, čan mơnơ̆ng mơnuă ñu, ƀuh yơh. Mơ̆ hmâo tôm. Ƀiădah hrơi anai sa čô hơdua nao lŏ đôh Bình Dương Đồng Nai dih. Lah. Yua ngă huĭ mơ̆ hơdip anŭn jing ƀuh yơh. Čŏk sang. Lŏn pih sŏk. Ti anôk ih lŏ dŏ lĕ, lŏn ala ih. Duah ƀơ̆ng huă mơ̆ hmâo. Yơh, yơh. Ană ih nao sang hră ih mơ̆ hmâo prăk nộp. Yơh, yơh. Ih nao hyu duah hă. Msĕ si. Anŭn mơ̆ lah. Ih nao duah anŭn, ih nao duah prăk mơ̆ lah. Lah. Ih duah prăk ih čiêm ñu nao sang hră rông ñu, ih ƀuh yơh. Anŭn, hlơi ngă anŭn Yuan. Ƀuh yơh. Ƀuh phŭn tô dih 12, 13, đa 15 čô, đa 20 čô. Lah. Ƀiădah ăt hơdip dŏ sa anôk, mdê brŏng, ih mơ̆ kơbao, ƀuh yơh. Ŭn anôk mơ̆ ƀu jih yua. Anŭn yơh drơi ƀuh djŏp mta arăng hao. Mơ̆ng kơbiă hrơi tơlơi hơdip drơi. Kơnăp ñai mơ̆ng Yuan. Lah. Yuan mă jih lŏn ala ia djuh kơ mơ̆ pula snăn. Jih jang tơ ih kâo. Brơi drơi thâo mĭn wĭt dŏ anŭn, brơi drơi thâo ruă ai. Lah. Brơi drơi jih jang drơi sa ai brơi wĭt. Đăm ôh, dih čang lĕ hmâo msĕ si ih pul mơ̆, lĕ anŭn phŭn mơ̆, khua mơ̆, dih čang khua dih, pơmă anŭn anŭn hmâo bruă ôh. Lah. Pơmă lĕ, pơmă sung kơ roh dih, blah roh dih, nah mdjiê dih ñu dih, djŏ ih. Lah. Djŏ ôh. Pơmă ngă tơ̆ng găp, hmâo bruă ôh, arăng kơ tlao đôč, lĕ drơi răm rai mơ̆, ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang drơi ƀuh ênguôt snăk. Snăn, jih tơlơi anŭn si ngă, drơi ƀuh hrơi anai, snăn yơh. Tơdah mơ̆ hmâo tơlơi lŏ bi mlih ôh, ană Đêga jih jang drơi, ñu srăng răm rai. Ñu srăng tuč ruai yơh. Ñu srăng kơnăp ñai yơh jing. Ih lăng yơh. Hlăm ƀuôn sang kâo hrơi anai, ñu hưn grăp hrơi, grăp hrơi lah. Lŏn lĕ, ñu pia đất nông nghiệp, tơdah ih ngă sang ñu mă ih deh năk čao tăm. Čao sang ih biêng tŭm ih ngă 1 tỷ 2 tỷ thâo ai. Biêng tăm ih mơ̆ djŏ lŏn ngă sang ñu lĕ lŏn hma. Ƀiădah Yuan ñu ngă tơ iâu mă Thái dưi. Tŭm čang ngă ih hma tâo tŭ dưi. Bơ ih ngă ñu čăm dih gơ̆ lĕ. Dŏ ñu čăm lĕ kŏng ñu čăm 700 triệu ñu mă prăk čuk ih sang ih anŭn. Ih mĭn lah. Ôh, thâo bĭt jing ôh. Djŏ ih dŏ nik ñu lĕ ƀun trăp lĕ ƀuh yơh. Yuan kih ih đê dơ̆ng mơ̆ thành phố nao pha pui gơ̆ lĕ. Hŏng ñu kih. Ñu kih hŏng prăk hĕ, ñu kih hŏng hla kơni hĕ. Ñu kih hŏng kơyâo hĕ. Kih hŏng prăk gơ̆ lĕ ñu ƀuh yơh. Djŏ ih dih yơh, snăn yơh. Jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh ênguôt snăk ưn. Yuan dŏ tŭ juă ngă jhat ƀai kơ djuai ania Đêga hrơi anai. Snăn ih kâo sĭt dŏ mĭn drơi čang kơ dưi dŏ suôt Yuan đuaĭ, lĕ drơi čang kơ jih jang tơlơi drơi hưn anŭn, čang cộng đồng quốc tế arăng tŭ ư, arăng chấp nhận tơlơi drơi hưn. Drơi nao sa ai yơh mơ̆. Lĕ drơi thâo mă tơlơi soh Yuan klin. Drơi nao sa ai, drơi hưn hŏng kơ ƀut čar gŭm. Lĕ anŭn arăng xác minh dŏ drơi hưn jing djŏ, arăng srăng dŏ tĭng drơi. Tơlơi ñu bi mdjiê drơi, lĕ tơlơi ñu krư̆ đăl drơi, đăl Aê Diê, tơlơi ñu plah mă lŏn ala djuh drơi, tơlơi ñu biêng pưk sang drơi. Drơi hưn jih dŏ anŭn. Cộng đồng quốc tế ñu hmâo bằng chứng, snăn ñu nao lač. Lĕ ñu lač kăn, sa si ñu bi mdjiê ƀu mơñă. Ñu hngah, ñu hngah arăng hmâo bằng chứng lĕ ƀuh yơh. Sa čô arăng tŭ ñu dua čô, tlâo čô, rơma čô, 10 čô, ăt arăng ngă mơ̆ ñu ƀuh yơh. Anŭn snăn. Snăn kơ drơi srăng tui. Snăn tơdah drơi mơ̆ hmâo tơlơi bi mguôp ôh, dŏ Ih đing gah drơi blŭ čur, ŏng sa ŏng kiă sa kiă. Ih mă kĕ ih, kâo mă kĕ kâo. Mơ̆ng anai lăm Yuan laĭ mơ̆ srăng jing ôh. Yuan tlaih hăt yơh, ih ƀuh yơh. Snăn drơi rất cần mơnuih thâo dŏ tơ anăp. Laih anŭn lĕ diñu lĕ thâo bi mguôp ih. Snăn drơi čang ƀiădah tleh snăk mâo. Kơ yua ñu ngă lĕ, tơlơi anŭn drơi ƀuh laih. Dŏ mơnuih mrâo anai ñu čang dŏ tơ anăp. Ñu čang juă hĭ dŏ mơnuih hlâo. Lui hĭ, anŭn lah, kâo ƀuh lah. Snăn jing, drơi ƀuh, ih ngă mơ̆ mĕt wa khua mduôn drơi, msĕ snăn. Snăn yơh drơi čang jih jang diñu. Sa ai mrăm bĭt. Laih mơnuih hlâo, lui hlâo, mơnuih adai, lui adai, yơh mơ̆. Snăn gơ̆. Snăn yơh laih arăng kơ roh drơi. Roh drơi lĕ jing. Hlơi roh drơi Yuan yơh mơ̆ hĭ. Yuan yơh. Yuan klin. Yuan dhŭng ăt bi mdjiê drơi mơ̆. Yuan dơr ăt bi mdjiê drơi mơ̆. Pơ Yuan dhŭng hlơi bi mdjiê mơ̆ dŏ ngô đi diêm, mă mơñul đi tăm djiê anai. Tŭn ai drơi. Pơ ruai anai lĕ Yuan anai cộng sản anai. Hlơi bi mdjiê ăt drơi mơ̆. Yua wai lăm ñu brơi drơi mă ƀuh yơh anai. Snăn anŭn drơi ƀuh ih ngă sang ưn. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn. Drơi hmăng hmưi mĕt wa khua mduôn drơi brơi ñu nhận thức Yuan anai. Ñu thâo săng, ñu thâo ƀuh. Tơlơi Yuan klin tiăp bi mdjiê drơi. Laih si drơi ngă. Čang bi sa ai, laih si drơi ngă. Hlơi pô ngă. Lui ñu ngă ih dah ñu jhŏng. Anai sĕ ih kâo drơi blŭ anai. Drơi jhŏng blŭ ih kâo wa ñu mă lư mlŏm mlŏm lui. Drơi blŭ yơh. Dah djiê drơi čih, diñu năm ală kơ drơi. Đam ôh, anai lač kơ kâo kơ lah. Ih duah dŏ cộng sản hrĕ pŭ ih dê anŭn bơ bơ ih. Ih ƀuh yơh, si čuai ai mơ̆. Ƀing ƀu khĭn ƀu sang anŭn. Anŭn ñu ngă kret anŭn ñu tao ñu lĕ. Kơ ta ƀuh ta thur đĭ, ta čăp đĭ, hĕ đĭ, ta jing ta anai, ta kwưh đĭ anai. Ta ƀu dưi, ta mă tơlơi ƀuh, ta thâo, ta anŭn yơh, ta pha ƀing gơ̆ kơnăl pơnăp tih. Kơ mă tơlơi ƀuh, tơlơi ta lĕ anai, gơ̆ lĕ thêm pơdih. Ƀu gơ̆ ƀu gơ̆ lĕ gơ̆, gơ̆ ƀuh tơlơi ta ƀuh, đa dŏ djŏ ƀuh juan gơ̆, gơ̆ kâo ƀuh thêm pơdih dong. Anŭn tơlơi ta čăp. Snăn. Snăn găp nik pul ah, jih mông leh, hello, jih dai, dua ayŏng adơi bi mni lač jăk lu, kăp nik mơ̆, sang đŭng săp lu, Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar, ala dih dai, lŏ sơdơ̆ng lač jăk lu.